Llegar hasta acá con un día tan hermoso, ¿no? Sí, por eso. Ha llovido y es algo muy hermoso. A veces en las noticias se escucha tantas cosas, ¿no? Ya no va a haber agua. ¿Y cómo dice Dios? Va a haber agua. Permite la lluvia, ¿no? Para todos nosotros. Por eso, ante cualquier situación y problema, siempre debemos estar agradecidos, porque Dios sabe cómo va a trabajar y cómo va a hacer las cosas. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario nuevo, el himno número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, al gran Creador del cielo y la tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda la creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder Creador. Mi corazón es polvo de tierra, muy engañosas todas las cosas. Vivía perdido en condenación, pero la gracia infinita me cubrió. Ahora está haciendo mucho calor. Sí, ¿no? Mucho calor. En la palabra dice llamar las cosas que no son como si fueran. Estamos muy acogidos aquí. Hay muchos hermanos realmente. Así también tenemos que pensar, ¿no? La gracia es abundante para todos nosotros. Siempre debemos pensar adelante y avanzar constantemente. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 5, por favor. Himno número 5. Es un gozo que no sé cómo expresar. Descubrí la gracia del Señor perfecta en mi corazón, y mi corazón descansa en él, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eterna. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvó Jesucristo mi Señor. Porque pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cerca es, seré cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Sí, un poco complicado, ¿no? Pero realmente es muy hermoso, ¿no? Es un gozo que no sé cómo expresar. Realmente hay cosas tan hermosas, ¿no? Las cosas más hermosas no tienen valor, ¿no? Si algunas cosas cuestan caro y mucho más caro, pero hay cosas invaluables, así como el amor, la felicidad. E incluso ni siquiera hay palabras que puedan calificar esas bendiciones las cuales Dios nos da. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 12, por favor. Gracias al Santo Calvario. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiado en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, Me guía su Espíritu, un nuevo gozo me cubrió. Gracias al Santo Calvario, Jesús me guía. Sea de día, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador, el reino de mi Padre Dios, puedo ir, Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Sí. Realmente Él nos lleva, ¿no? De la mano para poder avanzar constantemente. Siempre pongámoslo a Él, ¿no? Creamos primero en su palabra, de cómo Él quiere trabajar por nosotros, cómo Él hace las cosas. Y lo que dice su palabra, ¿no? Llamar las cosas que no son como si fueran. Yo no tengo deudas, yo tengo mucho dinero. Realmente Dios me ha permitido la felicidad, me ha dado la salud, me ha dado todo lo mejor, me ha dado la mejor esposa, el mejor esposo, los mejores compañeros, los mejores amigos. Realmente Él nos ha dado todo lo mejor. Eso es lo que debemos guardar en nuestro corazón para vivir felices constantemente. Eso es lo que Dios nos permite y nos da, porque Él, siendo Dios, nos da todo lo mejor para vivir, para que estemos agradecidos constantemente. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14, por favor. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Él pronto vendrá por nosotros. Él ya está con nosotros. Emanuel, dice, ¿no? Dios con nosotros. Su palabra es realmente verdadera, ¿no? Y debemos creerlo así, porque Él lo quiere para nosotros. Aunque no, pensamos, ¿no? Tengo mucho trabajo, tengo muchas cosas que hacer, pero ¿qué dice? Yo tengo mucho tiempo, tengo mucho tiempo para poder servir el Evangelio. Venid a mí, ¿no? Dice, Dios escogió a los desocupados, dice, para poder servir en la viña, ¿no? Por eso no estamos ocupados. Tenemos mucho tiempo para poder servir al Señor y así descansar en Él y estar en su obra constantemente. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 17, Tengo una canción en mi corazón. Tengo una canción en mi corazón, estoy muy feliz. Encontré al Señor del Calvario. Tristezas, dificultades deposito en el Señor. Él también mis pecados los perdonó. La canción que el Señor nos ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Sin rumbo voy caminando solito en la vida, pero ahora ya no me siento solo. Encontré al amigo fiel y la canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Por seguir en el camino de nuestro Señor Jesús, tendré morada eterna junto a Él. Si encuentro el lugar que el Señor Jesús me preparó, con fuerza mi corazón alabará. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Sí, constantemente debemos practicar, ¿no? Gracias, hasta aquí. Buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor, a través de su siervo, y también le pedimos su misericordia, Señor, por los hermanos que aún no llegaron, Señor, pueda permitirles participar, Señor, tal vez apresurar sus pasos, Señor. Y también los hermanos que están conectados, Señor, a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Permítales hallar la gracia, Señor, que esta noche también para ellos sea de mucha bendición, Señor. Padre, al finalizar también, todos juntos, uniendo nuestro corazón, oraremos, Señor, por las diferentes necesidades, las situaciones que está atravesando la iglesia, Señor. Pedimos su misericordia, su guía, Señor, para avanzar, Señor. Padre, estamos muy agradecidos en esta noche, Señor. Realmente el domingo escuchando, Señor, la palabra acerca del Evangelio, Señor, acerca de Jesucristo y Emanuel, Señor. Realmente usted tiene un propósito en nuestra vida, Señor, y quiere manifestar, Señor, todo su trabajo a través de nosotros, Señor. Realmente nosotros no somos dignos, Señor, no somos ni siquiera útiles, Señor, pero aún así usted quiere trabajar en nuestro corazón, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y le pedimos también una vez más, Señor, para que usted nos permita hallar su gracia y que una palabra por lo menos, Señor, pueda guardarse en nuestro corazón para poder avanzar, Señor. Gracias le damos, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí. Entre los hermanos que están presentes esta noche, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea expresar cómo Dios le está permitiendo avanzar, pasar este tiempo? Todos están congelados, están fríos. Y de verdad, ¿no? Dios nos permite este tiempo, la gracia, ¿sí? Para avanzar, escuchar la palabra y también para compartir el evangelio, ¿sí? En las diferentes áreas. Y también, ¿no? El coro Alegría, también el grupo de los seminaristas. Esta semana también, ¿no? Están constantemente practicando. Y el único objetivo es anunciar el evangelio, hermanos. Yo sé que cada uno de ustedes, ¿no?, tiene algo que contar y expresar, ¿cierto? Algo bueno y algo malo, pero para Dios todo es bueno, ¿sí? Dios nos permite con un objetivo. Entonces, esta es la oportunidad, ¿no? Aunque es muy poco el tiempo, pero podemos expresar cómo Dios nos está permitiendo pasar, cómo Dios nos permite avanzar en este camino, hermanos. Entonces, ¿quién desea compartir antes de pasar al tiempo de las presentaciones? Buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermanas. De verdad, yo estoy muy agradecido a Dios por cómo está trabajando en mi vida, ¿no? De verdad que a mí la palabra me da mucha felicidad y escuchar a los siervos me da una paz, tranquilidad, me da fuerza en el corazón, me da esperanza. Y gracias a Dios, ayer pude participar en la reunión de casados. Y lo más triste es que muy pocos participamos, ¿no? Y el pastor compartía mucho acerca de eso, cómo podemos hacer que los hermanos lleguen a participar los casados y casadas, ¿no? Es una preocupación del pastor. Y de verdad, yo también no me saco tiempo para participar, ¿no? Si alguna vez puedo, vengo, tampoco es constante, ¿no? Pero ayer el pastor compartía algo muy interesante, donde ponía un ejemplo, ¿no? Ponía un ejemplo, y han debido ver los que ven TikTok, ¿no? Hay una sala y están los niños, y el maestro o el guía dice que el masmelo, ¿no? Les da a cada uno. Y dice: "Si esperan 2 minutos, no se lo comen el masmelo, les voy a dar uno más". Entonces, ahí enfocan, ¿no? Varios niños comen el masmelo y otros se aguantan, ¿no? Y el pastor, aunque en ese video no muestra el resultado, ¿no? Pero el pastor decía: "Esto se ha hecho una prueba y el resultado ha sido de que cuando estos niños ya siendo adultos, decía que los primeros que no han podido aguantar y han comido el masmelo, tienen una clase baja, ¿no? Son de clase baja, los que no pudieron aguantar. Y aquellos niños que han esperado y los 2 minutos han esperado y después han recibido otro masmelo, ellos dicen que son de una clase alta, tienen un cargo alto, ¿no? Entonces, así también nosotros, decía el pastor, nosotros, si nosotros nos acostumbramos o tenemos una costumbre de negarnos y poner un tiempo para asistir a la iglesia, para asistir al culto de casados, el culto de miércoles, o incluso el culto general. Si nosotros ponemos ese, ¿cómo podría decir? Ese empeño o esa costumbre de participar, entonces va a haber dentro de un tiempo, va a haber un gran cambio. Va a ser un hermano muy diferente al que solamente asiste los domingos, ¿no? Y de verdad yo quiero ver ese cambio, ¿no? Quiero aprender más, yo quiero aprender la vida de creencia, quiero aprender vivir por la fe, ¿no? Porque el pastor también decía que ayer en los casados decía, ¿no? Que el esposo es cabeza del hogar, ¿no? Y si no aprende la vida de creencia el esposo, su matrimonio no va a ser muy feliz, ¿no? Por eso yo amo a mi esposa, ¿no? Amo a mi esposa, yo quiero que sea ella feliz. Y por eso yo quiero aprender la vida de creencia, quiero avanzar junto con la iglesia y tratar, ¿no?, de participar a las reuniones que corresponde, aunque muchas veces es muy difícil, ¿no? Pero eso es solamente pelear conmigo mismo, ¿no? Y también compartía también yo, testificaba en la reunión de casados donde yo tengo ya una forma, un carácter, una forma de vida, tengo ya más o menos establecido lo que soy yo, ¿no? Por 23 años yo he sido guiado por mí mismo, por lo que soy, por mi ambiente, por mis padres que me han criado. Entonces yo tengo eso, pero yo quiero cambiar todo eso, ¿no? Porque escuchando a los siervos, decía que ya hemos recibido la salvación, hemos recibido la salvación, pero no solamente queda allí. Ahora que Jesús mora en nuestro corazón, también tiene que reconquistar todo nuestro corazón, ¿no? Toda nuestra costumbre, todo lo que nosotros hemos vivido sin Jesucristo, ¿no? Entonces, yo de esa forma pienso, ¿no? Yo quiero que la iglesia y los siervos también me guíen y me puedan orientar para avanzar junto con la iglesia, ¿no? Yo estoy de acuerdo con la compra del terreno. Yo a mis 23 años he recibido la salvación y cuando he asistido a la iglesia era en Villa Fátima. Y estando en la iglesia, a mí me ha gustado las actividades de los jóvenes y así me he acercado a la iglesia, mi mamá también me compartía y yo he pasado por diferentes, bueno, los diferentes pastores que han estado, ¿no? Y los diferentes lugares donde hemos estado. Y la verdad, ya es hora, ¿no?, de que nosotros tengamos un lugar propio donde podamos desarrollar muchas actividades, ¿no? Que la gente que aún no conoce este evangelio pueda recibir la salvación, a ver el cambio de ese corazón, ¿no? Hay mucha gente que sufre, pero nosotros no sabemos, ¿no? Tampoco la gente expresa, o tal vez nosotros tampoco no anunciamos. Y también lo que compartía ayer el pastor, lo que me ha llamado la atención era cómo el pastor Oxopar preguntaba y se decía, ¿cómo? Algo yo no entiendo de los de las personas, que tienen mucho tiempo, decía, tienen mucho tiempo. Y pensando, ¿cómo puede decir el pastor que tenemos mucho tiempo? Sí, tienen mucho tiempo porque reciben al Señor tristeza, decía. Reciben al Señor tristeza y le abren las puertas al Señor tristeza y están todo el día triste. O al Señor deuda, al Señor gruñón, así decía el pastor. Recibimos nosotros a esas personas, pero el pastor decía: "Yo no tengo tiempo, pase nomás, no tengo tiempo, yo otro día", y así el pastor no rechazaba porque él no tiene tiempo y tiene muchas actividades, ¿no? Y de verdad yo también me vienen pensamientos, me vienen a veces la depresión, la preocupación, y a veces me contagio, ¿no? Y digo: "Pucha, ¿yo qué estoy haciendo? Estoy permitiendo que, estoy dejando pasar al Señor desesperación", ¿no? Entonces, de verdad, yo estoy agradecido porque puedo escuchar la palabra del siervo que me da alegría, me orienta y me despierta, ¿no? De cómo yo estoy viviendo. Por eso yo quisiera que los hermanos que estén aquí también podamos participar juntamente en la reunión de casados. El pastor, yo al menos noto es una preocupación de él que muy pocos asisten, ¿no? Entonces, yo quisiera compartir más, ¿no? Pero siempre dicen, ¿no? El testimonio es 5 minutos y creo que ya me he extendido demasiado, pero y tampoco no recuerdo mucho, ¿no? No es de pasado. De verdad también el recordar lo que Jesucristo ha hecho en nosotros es muy importante para nuestra vida, ¿no? Y bueno, eso yo quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar, sí, al coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 94, El Cordero de Dios, el himno número 55, Señor de Amor. Y también, hermanos, voy a pedir a todos los que están presentes, por favor, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio. Amén, hermanos. Vamos a pasar al tiempo más importante más adelante. Y al finalizar también vamos a orar, ¿sí? Todos juntos. Y al finalizar, por favor, vamos a evitar hacer un poco de ruido, ¿sí? Para que todos los hermanos oren con tranquilidad. Amén, hermanos. Amén. Entonces, esta noche vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Saludos. Sí, muchas gracias al coro. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra. También a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, les invitamos, ¿no?, a abrir su corazón para juntos recibir la bendición. Amén, hermanos. Juntos, sacando nuestras Biblias, vamos a escuchar a través de su siervo. Adelante, pastor. Sí. Bueno. Kamisakisiptas, hermanonaka, hermananaka. Chharmasti Romanos qillqatpiñ jutarakiñän chharma. Romanos qillqat 12 jalja. 11. 11 qillqata. T'aqa. 13-nita 24-nkama ullarañäni. Katupxtati, chay ullararakiñäni. Jan judionaka ukanakaruwa parlaskana, Diosasti jan judiokis ukanakar khithachituxa wali munasiñapi irnaqat. Muntwa marka masimanakax munañapjama, jumanakpachataki ukhamat qhispiyatäpxañapataki. Judionakax ukham apanukuta uñjasitap laykuti yaqha markankirinakax Diosampix sumankañ purchi ukaxa, kunjamarakispa jupanakan wasitata katuqatäpxaspasti, ukhasti ukax jiwatanakata jaktañakaspas ukhamawa. Nayraqata miski ukat Diosar katuyaraki mä quqat saphitap Diosar katuyapxchixa, layminakaps jupataki katuyataraki. Yaqhipax judionakaxa layminakxa k'uchurapxarakiwa. Olivos kutanaks jumax muntikir olivo layjamaskis ukar suma olivor arktayaway. Uka olivosti judionakawa, ukatpi jumax uka saphixa, uka katuqataxa jupanakarakiw jaktayxa. Ukampis janiwa amuyasiñäkiti uka quqan layminakapatxa ukham sumakamas, ukhamaxa amuyt'asimaya, janiw jumax saphitat uka quqarux katxasktati, jan ukasti uka quqawa saphiwa jumaruxa katxastam. Inas sischita uka layminakax nayam ukar arkayatapxataki. Uka olivo quqatxa sasa qhipchan jupa khuchuqatarakiwa. Uñtamaya, kunja sumas Diosaxa ukampisa qhuruwa chiqpacharakiwa, jumasti janiwa jupat jithiqatäkiti, jan ukaxa khuchuqatarakiyätawa. Mä tuqixa judionakatix wastata iwsapxanixa, jupanakasti wasitat uka quqaruxa arkatarakïniwa, Diosasti uka luraraki. Lurañatakix ch'amaniwa. Ukampisa jumatix jan judionakasina muntikir olivita khuchurañatakisa arkayataskta ukaxa, ukat sipans judionakax chiqpach laymisata juk'amp tiruchini uka olivo quqaru wasitata arkayatañatakixa. Jichhürusti mä familiaru visitir sarapxarakta. Nax, na oficinankaktxa. Walja cosanakarak utji. Jani tukuskiti. Ukhamarakipi, uka kuntix escuela bíblica soñadorskixa ukanaka. Ukat khitix uka encargatäkixa, pariskt'asax, janiw utjkiti maestronakax, pandemia tuqit pasxa uka qhipata, ukapi wal afectawarakix, taqi tuqiru. Ukhampi wawanakaru pastorax compartiskarakïna. Ukhamawa wawanakaxa ratuki jilsupx jupanakanicha, pastorax saskarakïnpi. Jisk'a wawanakar jiwasax ukar yapucht'añasawa, chuymapanakar, Tatitun arupa. Jupanaka jisk'a Jesusjaniw sarakiw säna. Uka jisk'a wawanakasa, kuns jiwasax, jupanakarux uk Satanasax, juparux katxarurakipï wali nuwasiñkuma. Nanaka, jiwasanaka kuns muntan wawanakarux. Yapuchañ muntan chuymapanakarux Tatitun arupa. Jiwasan jisk'a wawasanakaxa, jisk'a Jesusäpxarakini ukhampi jiwasax, ukar iyawsañasarakiw jiwasax, ukham iyawsat layku juparnakarux ucharaktana. Janipi walja maestronaka utjkit, domingonaka, akar jutapxarak, wawapanaka, uka junta vecinalka, ukan mä jisk'a espacio utjaraki. Ukhankapxarakipi aka wawanakax. Ist'asipkaraki jupanakaxa Tatitun arupa. Jupa grupo gruporakipi niñonakax. Aka iglesian utjarakixaya, uka estudiantenak utjarakipi. Ukhamawa. Ukat estudiantenakasti janiw kuns lurapkit waynanakancha. Internet uka taqay jupanak uñch'ukisipkixa. Janipi uka utjkänti nayrjaxa. Jupanakar iglesiar jutapxaraki, kuna lurañanakas utjkar. Jupan uka tiemponsti, pandemia ukat q'ala cambiawayxaraki, uka Facebookski, internet, taqi kunanaka. Uka celularamp jakapxaspaychuñay. Ukatpi cambiawayarakixa. Ukhamarakipi uka wawanakan chuymapanakan. Kunjams jiwasanaka, jupanakarux ist'aysna wawanakarux Tatitun arupxa. Jupanaka jakapxañapataki Tatitun thakipana. Uka jiwasan tareasarakixa. Ukat uka grupo estudiantenaka, waynanakansa, wasururakiwa reunión casadoskäna. Na wal jutapxañap muntanax panpachani, chacha warmi. Chacha warmi jupanaka sirvipxaspa evangelior, ist'askaspa, wali suma. Ukat jupa sirviskasasti, ukat kut'away jutapara. Wawapanak kunjamaspas. Wasur ukham uñatataskaraki. Waljapi listankaraki. Juk'a casadonakakirakiw jutaraki. Ukat casadonakar parlaxayasipta. Uka lista tuqit, khitinakit jan utjkix, khiti a veces jutapx ukhama. Yaqhipanakanirakipï jutañ puyrkarakiti, ukham parlasipkarakiti. Grupot grupo. Jupanakar visitaskas. Jan jutap, kuna inas utjchi ukat visit'ansna uka kusarakispa. Jupanaka, kuna jan actividadnichi, kuna jan walt'äwinakinis jupanakax utjarakchi. Jupanakar visit'asasti, Tatitun aru. Tatitun arupa manti, jupanaka cambiapxananicha. Taqikunapi cambiarakina. Tatitun arupa manti, taqikuna cambiaraki. Nax cambiararakpi. Wasurusti casadonaka ukham parlasipkarakit. Na walpi hermanonaka jutapxaspa ukat. Wachtat, Tatitumpi. Ukatsti, junturak. Uka Tatitun arup qhanañchañatak. Kunjamaspas ukpi parlasipkarakiyät. Wawanaka tuq, qhawqha wawanakapachasa. Na jiskt'arakista. Qhawqha wawanakas jutpacha. Nanakax amuyasipkarakiyätpi, kunsa amuyaptxa. Ist'apxtati, kunatim nanakax amuyasipkayäta. Jan jiwasax amuyiktana. Katuqaskasa. Kunjamakiti programama. Kunasti chuymasan jiwasax phuqhañ muntananicha. Ukhamarakipi wawanaka, qawqha wawanakas jupax jutaspax. Jiwasanakax jiwasañ tuqirakipi qawqha 50-chispa, 100-chispa, ukham. Juk'akipi ukax. Jumanaka qawqha wawas jutaspa uk amuyapxtax. Mä 500 wawanaka jutañapa. Kunaspasa aka paqal explotanixaya, ukampi amuyasipkarakiyätax. Jupanak jutapxañapataki kawkharus, kuna programanïmpas, Tatitur iyawsasa. Ukhamaraki estudiantenak, waynanaka, ukat casadonak, casadanak. Ukhamaraki grupo tercera edad uktkaraki. Janipi uka tercera edad mantañ munapkarakit yaqhipanakax. Na, ukhamarak awkixarakchixay. Uka tercera edad uksar. Kuna jawsaskarakiyät tataxara. Jawsaskasa. Nax amtasirakpi tataxanakat, jupanaka waynapkän uk. Chast jupanakax 8 kimsanirakipi. Mayjapi ni pachpäxiti. Ukhamaraki. Ukhamaraki aka iglesia tuqin, uka tercera edad utjarakixa. Niwa llakisipkiti. Wali kunasa. Uka tercera edad uka grupon utjarakipi Curí markana. Ukapi universidad utjarakixa, uka tercera edad aki ukham Curí markana. 100-kama jakixa. Wali tercera edad. 60 años uka jalnaqaskarakipi. Walja tercera edad utjarakixa. Jupanak iglesiar jutasipkarakipi, universidadanipxaraki jupanakax. Jupanakax yatiqaskasasti, jupanakax Tatitun arup qhanañchsipki. Yaqha jakañpi jupanakax sarnaqapxaraki. Ukhamarakipi aka Bolivia, La Paz kun lurañ munasipkaraktan uka tercera edad kunakatakix. Kunjamas jumanakaw kamayapta. Mä mantañ munaptati tercera edad ukuru. Juk'ampi. Uka waynanakat juk'ampi, juk'ampi luraña. Kuno, como tercera edad, uka grupo de danzani, coroni, ukhama. Jupanaka viajiskasa, jupanaka conferencia lurapxarakispa. Churupi visitsipkarakta. Mä familiar visit'asipkarakiyäta. Jupanakar visit'askasasti, jupanakar Tatitun arup qhanañchasipkarakiyäta. Ist'askasa jupanakata. Jupanaka llakisirakïnpi. Kuna jan walinak jumanaka jupanakat sarnaqaraki. Jumanaka ukhamaraki amuyasipkachata. Jumanaka inas llakisipsta, jachapta inas. Kuna depresión ukas puripxarakta. Uk ist'askasasti, uka familiaxasti. Jani kunas utjiti. Jupax walpi preocupasirakïn, ukat jupanakar kunjams sum jakapxasma sas kusisiti. Jiwasanakman taqikunpi necesitaraktan. Kimsa kusa utjaraki. Manq'apxañama. Ist'apxaraktaxaya, manq'aña. Jan manq'asaki jumanak jakapxasma, janiwa. Uka cuerposi, uka kusisit jakañataki manq'asiña, uka wali importanteraki. Jan manq'kata uka wali llakitäpxarakiyäta, manq'ata utjata. Payiristi ejerciciorakipi. Wali suma saludanipxañmatak ukwasti, ejercicio lurapxa. Ukhama lunquntapxaki, ukat usuntapxaraki. Ukatpi ejercicio lurañaraki. Ejercicio luraskasasti, wali suma ch'amani kusisita, manq'asiña, payiri ejerciciorakipi. Kimsiristi, ikiña, ikt'aña. O manq'asiña, janika sumpjamarakipi sarnaqarakina. Uka kimsapi importante sarakiya. Manq'aña, ejercicio luraña, ikiña. Jan descansasasti, kunjam sumanaka sarnaqapxasma. Uka kimspi sum lurata ukaxa, uka janchimasti wali sanorakiniw. Ukhamarakipi jiwasan akawisa kimsa importanteraki. Ukarakpi jupanakan parlasipkarayät uka familiampi. Jiwasanakan chuymasasti, kunas espiritualmente kunasa? Manq'añapa. Aka cuerpo. Kunsa espiritusa manq'pacha, qullan ajayu. Tatitun arupa, ukampi manq'ata. Ukat hermanonakan parlaskasa. Jiwasanaka ist'atanxay, testimonionaka, ukhama. Ukham ist'asarakipi jiwasa manq'asiraksna. Ukhamay. Hermanonakasti, iglesian manq'astan. Kuns manq'astanxa, Tatitun arupa. Kuns kut manq'araktanxa. Kuns manq'tan. Ukapi jiwasa Tatitun arup ist'asaxa wal kusisiraktan. Manq'asa. Wali suma animaniraki. Ana jakañ munaraktpi, wali inas, uka hermanotisa, na ukhampi sarnaqañ munarakt, iyawsañ tuqsas. Ukhampi ch'amanchasiraktan, ukatpi Tatitun arupa. Payiristi, uka ejercicio, uka espiritualmente jiwasa ejercicio lurañasarakipi kunjamas. Jumanaka kunjams ejercicio lurapta. Na ukanakpi lurara. Kanta. Ani pasilakita. Uka flexión sataki ukpi luraskaraktan. Kunasti lurtan, uka usuraki. Kunats usix, janchix. Kunats janchi uspacha. Janipi acostumbratäkarankti. Nina acostumbrataki. Kunats usuxa. Uka físico, profesional kiskitkäyät ukaxa. Uka estrés katuqsipi. Uka estrés katu, jan uskäyäti. Ukham uskaxasasti, estrés apursipi. Uka usu. Kunastix luraskakixa, ususipi, usurakiwa, uka musculonakax. Ukat kun lurtana, estrés. Uka t'aqasirakipi. Ukat usuxsipi, uka jancha. Uka t'aqas, uka musculonakax. Luraskakima, luraskakim. Janiw usxit ukatxa. Uka kunati t'aqatax uka jach'aptxarakipi, ukatpi músculo uka purirakixa. Ukatpi kunasti uñjtan wali físiconunaka, wali jach'axaya, kayjamaki uka patank ukhamaxay. Jupanaka lurarakipi, usurakipi. Uka musculonaka phuqasiraki. Kipkakirakiwa, uka ejercicio luraña, kunam lurasna. Ukhama flexionxa. O, usut sarxani lurxat sas. Janipi uka musculonika. Kunarti musculonipxasmaxa. Uschi, ukat ast luraskañapaki, luraskaki. Jumara ustam ukasti. Ejercicio luraskas kamsañch muni. Jach'axi sas. Wali suma físiconixayatasa. Usutani lurkat sas, ukham tijxapxa. Jisk'akipi kirasira. mä jisk'ak'awnjam ukhamakipi. Uka amparanakjam jiltarakipi uka musculonakaxa. Uka espiritualmente ukhamarakipi kipkakirakiwa. Jumanakax jani puyripktati. Kuna jan walt'äwinakas purinki uka carga puriniraki. Nakan sarna oficinan trabajirakta. Uka aywayapxskiw, EMEI, oficina iglesiacha, régimen penitenciariocha, transmisión, cuestapkanaksa, ukhamta. Na jupanakar churut waljata, kuntakis churpachäta. Na yanapas, jupanak wali estrés katuqapxañ. Taqi kun estrés katuqapxañapa. Walja. Jupanakan uka límite fuerapi uka churarakta. Kunasti límiter puripkixa, paxsañapa, na abandona, yaqhapa. Avanzatan uka tijachas. Khitinak avanzaskakix, taqtipi manera. Kunjams jupax avanzaspa uka. Janiw yaqhipanaka munkit, ukhamak tijas, wali ch'amachaxay sas. Maya, consuelo, ukhampi abandonxarakixa. Mayni abandona, yaqhipi, facilakpi abandonarakini. Taqi kun abandonani, wali carga uka. Ukham abandonawayasas. Ukhampi abandonawayaraki. Janiw jupax yatiqañ puyrkarakispati. Ukat oficinan trabajiskasa, hermanakamp coordinaskasaxa. Jupanaka wali valientenakarakiwa. Khitis wal ratuk aguante, chayrinakapi abandonapx jupanaka. Hermanaka, janiw jupanaka aguantonkis, jachapx. Janiw walikiti, sarxaw sas ukham pay parlapxaraki. Tatitun arup qhanañchaskas ukham aruparakipimantix. Consuelorix jupaxa. Na avanzaskakiw sas. Janiw na aguantañ munkti. Na mejorañ munta. Jiltañ munta. Jupax saraki. Kunjams na avanzaristas. Jani puyriktanti jiwasax. Jupanakax. Janiw jutañ munkiti. Janiw jupanakax jutañ munkiti. Uka jupax, narik surtitaniw sasa. Jupa akanakat ist'ata. Wal ist'ana. Parlantis kunsti. Wali fuertepi oficinaxana. Tercer piskam ist'asma. Yaqhipanaka. Jani jupanaka jikxatañ munkitutix. Kunats jupanaka jan jak'achasiñ nayar munapachituxa. Pastorax tuqitaniw sas. Uk yatiskasasti avanzañpi. Mä tesis churapxañaparakiwa. Kawkharus sara. Saratkay sarjiwa. Naxa ist'askta, nax sarawa. Ist'askasa, nax puyrirakta. Avanzarakiw sasa. Ukapi decisiona. Yaqhipanak kunsa decidipxixa, no, abandonañpi, ukham jakapxixa. Ukham sumpi jakxara. Ukhamakirasina. Yaqhatasin ki abandonxaraki. Ukhamakiras, jani cambio utjkiti. Kunjamsa. Jani jiwatarakipi. Mä jilchixay mä wawax. Churjama. Kunjams jupanaka gateapxi wawanaka. Kumpunaqi wawanaka nich. Jaqipur jaqukiptar. Jupa kusisirakipi. Jupa sarullaskarakipi. Jupax sayt'xipi. Sayt'ku jupa. Igual ya sayt'iw sas. Entonces, Jupanakatis mä, jupax parlarakisa sasa. Kuns ukapana, wali kusisiñpi apanirakiya. Mä cambioraki utji. Ukhamarakipi vida creencian. Ukham cambion utjaraki jupanakar. Chuymapanakar kunsti sitipxaraki. Janina puerktsas. Uka janiw ukhamakikirasxa. Kunas ukapani. Jiwaña. Jan walt'äwi. Walja, ukan apnaqaskasa uñjaskaraktpi. Ukham jupar oficina jutañapataki, jupa sitiñaraki. Jupax liq'nañataki sitiñaraki. Jiwaw jichhksas. Ukham jupax mantani. Ukharup tisitisiraki. Jani parlkanit suma. Jupax tuqirakiniw. Pastorax sasa. Ukat ist'asasti jupax katuqarakinipi yat. Ukat jutipi ist'askasa. Ukatpi jupax avanzaskarakipi. Ukat avanzaskasasti. Na avanzasksasa. Na ejercicio parltananicha. Uka jiwasanaka espiritualmente ejercicio lurañasarakipi. Kunas uka ejercicio. Jumanaka utapta. Kunsti jumanaka qhispiyataxapta uka jiwasar churstu nukt'arak. Jiwasar chum churaraksu. Nax predicañ muntsas. Uka conferencista kipkak, na lurañ munta. Ukham ist'askasa. Ukham, uka régimen penitenciario tuqi. Na ukhampi lurax, uk na experimentarakpi, ukpi. Nansita, dan manuxa, trabajoxa, janiw permiskitis churkirin sasa. Kuns lurupaxa, ukarukipi abandonawayxaraki. Ukhampi. Chasti, cha, mä proyecto uka Ministerio de Educación presentipkiri. Kimsir proyecto uka colegionakar mantañataki. Uka colegio tuqi. Uka Ministerio de Educación, uka nivel nacionalaru mayirakïna. Ukat nanaka amuyapxarakiyatpi aka La Paz nayraqata. Ukat SEDUC, uka SEDUC tuqirukipi kitapxitu. Akchaxa dirección departamental sataki uka. Uka parlaskasasti phisqa colegio qalltaña. Kunatixa uka Mundo del Corazón iski uka, ukar mantañatak. Nan esposaxarakipa encargatax. Uka educación kutupatarakipi mä libron imayiski uka. Uka imayiski uka libro. Uka libro liyt'asas. Ukan modelo libre, uka kipkakxa, max parlataxa, conferenciaxa, jupanakax sorprendirakinipi. Janipi bromakiti, chiqawa, chiqarakiwa. Manak alaptati. Uka librokipi liyañarakixa. Ukat conferencia churañ. Mana sorprendisipxarakinipi. Ukat Corean chamar. 300 misioneroki purirakin. Ukan, uka misión jupanaka testificarakinpi. Taqpachinaraki, jupanakax sano. Nanakaxa, malakarapta sasa. Nanakaxa sirviut yatichkapkitu, ukxa nanakax jan ist'apkta sasa. Kipkakpi parlap taqinis. Mä pastorax saraki. Sa churarakin. Jupax sarakin. Walja misi, jupanakax jan ist'apkarakiti, jan nanaka ist'apkarakta. Ukatpi nanaka pachpa lurañ munapxaraktxa. Mä misionero jupax saskänwa. Testificaskarakinpi. Tatit. Uka, janiw ukhamäkit nan amuyxaxsa. Jupax apanukunpi, sirviun arup, ukat pasxa uka maramanak ukatpi amuyasxaraki. Nax jan ist'asaraki sarnaqatätxa sasa. Kuntix nayrax siskan, jupar siskan, uk amtasiraki. Kamsitans naya uka markankayät ukha, uka tuqaskasa jupax parlaskarakïna. Iglesiaparukpi jupax transmitiskarakïna. Ukat, uka punto de vista jupan janiw funcionkaspat sarakïna. Uka aru ist'asaki jupax parlaskasaki. Tatitu trabajaraki, hermanonakax cambiarakïnpi. Mä partesti parlaskarakïn. Uka imi, ukatix el mundo del corazón siski, wali jach'arakipi. Jan jumanaka jupax saskarakïn, jan ministerio sapxamti sas. Jupan importancia munkarakïn. Pastorachaxa. Kunatsa kun pastorasa conferencia mayat lurasas. Uka CLF ukanakaru dedicasirakïn jupa. Kunatsa armin pastora. Kunatsa pastor jupax parlarakïna. Kunatix uka kunjamas jiwasan chuymasaki uka. Jani ukax menospreciañäkit sas. Uka amtasasti ukhata. Uka pastorax. Janiw nax apanukat, jan ukax katuqaw sas, kun lurax sas. Nayrasti, jupax ruwasiraki, uka colegionak may conferencia churitay, churaytay sas jupax ruwaschin. Uka misionero ist'asaxa. Jan jumax menospreciamti uka mundo del corazón uka. Jupa kunjamas munan mantaña. Mayn taytay, man taytay sasa. Conferencia churirist sasa. Uka misionero kamsas. Pastorax kamsas. Ukat cobrañäniw sasa. Mana kunsla. Mä cartpi lurasipkarakïna. Kunatï gobiernoxa, jumanaka, uka conferencistasti, kunatï internacional perfil ukax ukhamarakipi. Jumanaka munapxarakta. Jumanaka invitapxarakta. Custonirakipi qawqhas. Ni 100 dolarakiti. Mä 10.000 dólar ukharakipi. Uka conferenciapa yaqhipanaka 5.000 dólar ukharaki. Jani uka amtkanit sas. Khitirak uk pagan sas. Khitis uk ist'an sas. Kamsas pastorax luranxa. Jan menospreciamti sas. Wali jach'aw sas. Como ofreceskarakin. Gobiernox purinisas. Gobiernopi. Nax necesitapta uka conferencia munapxt sas. Jupax wali. Walja qullq mayirakïna. Nanakaniw qullq munapkta. Nanakax munapktwa. Nanakax capacitañ munapkta. Uka, jupanakar parlxañataka. Mä, uka mä 1.000 dolaranaka. Ukhampi, mä mara conferencia, uka 100.000 dólar katuqapxarakïna. Ukhampi, uka utachañatak ukhamanaka jupanaka usaskarakïna. Kunas uk parltansti. Uka ejerciciot parlaskayätana. Jiwasasti. Uka phisqa colegior mantaskarakta. Uka Quime, Chulumani, Caranavi, uka colegionakarupi visitatäskarakiya, yaqhip colegionaka, jupanakax katuqapxarakiwa convenio ukhama. Aka convenio utjarakiwa aka colegio. Quime, phaxsi ukhama yant'araksi, jiwasanakax conferencia churaskarakiñän, conferencia en Mundo del Corazón. Nan, uka maestronakar capacita, jupanaka yatiqapxañpati. Uka libro, wali sumapi uka libro qillqatarakiwa. Uka churaskas wali sumarakipi. Pi presentaskarakiñäni, Comisión de Educación ukar. Uka departamento de La Paz, uka maynir departamento ukanakarukipi mantaskarakiñäni conferencia churiri. Uka, jani uka munkapkarakiti. Cha fin de año chaxay. Jani munkarakiti. Kipkakiraki. Kunti jiwasax may rechaz, jan munki. Kunjam suma sintista. Jani munkiti, trabajkis, ukham sapta. Aguantan, wali, jani walïkit sas. Ukat mashunaka puriniraki. Jupanakar parlxayaskarakini warmixawa. Qawqha kunatsa, no, qawqhas manak vestir sara. Wal colegionak sarapxtsa. Jani munapkit sas. Qawqha colegiosa. Qawqha. 13 uka colegio. Ukama kimsa, way, uka kitistas. Uka aka escuelanakar sarapxam sas. Ukampi waysat kitiskarakini. Ukham khita. Pä colegio respondxaraki. Ukampi luraskaraki. Interesan ukhamaraki. Ukham avanzasktan. Ukham evangelio tuqirakipi, o sea, situacionakut. Yaqhipax abandonawayra. Tatitu yanapitan sas. Jupax lurapxarakipi. Ukhama influencia. Mayjarakipi resultado. Kunas ejercicio espiritualmente. Kunjam siwasax ejercicio lursna, kuna walt'awis purinkut, kuna cargas juti. Ukhakamakirist sas. Kuns lurtaniwasaxa. Uschixay, uka muskuljama, janchi usu. Ukharu tiji, ukharu kikiras. Ukham avanzaskakta. Kuna jan walis utpan. Avanzaskaki, saraskaki. Sara, Tatitu yanapitan. Ukatpi Espíritu saxa. Jiltarak, kunjams jilti, como ch'arakip. Yaqhipanaka, jisk'akiraki. Pe abandonxaraki. Yaqhipanakax wali musculosonakarak. Kunasatix Tatitu yanapitan sas, van sarañän sas. Janiw problemat, Tatitu yanapatam. Jiwasax avanzaskakiña. Yaqhip hermanonakasti. Ch'itakipi. Kunawati jachi, llakisi, quejasi, na purin, purit lurañchis. Ukapi ejercicio lurañarakixa. Último uka kunasa, último kunasa. Manq'aña, ejercicio, ikiña. Jiwasan espíritu, manq'araki, ejercicioraki, ikiña kunasa, espíritutakixa. Qullina jayñita kunasa. Uka espiritualmente kunjamas. Ikiña, kunasa jumanaka ikipta. Kunasa jumanaka ikiñ puyripta. Kunas wawasayki, ukham amparaniki. Kunasiki. Kuna jan walt'aw jaqis utjaspa ukax, ukhar ikispatix. Aka bomba, ukhar ikispati. Ukham ikispati. Jani ukham. Kawkhansikix. Ikiñasti. Jiwasa, iyawsaña. Uka iyawsaña jiwasataki. Ukawa. Jiwasax yatiqañasawa. Ukatpï jichhax ullararaktanxa, Romanos 11 jalja, t'aqa 13. Ukhama jan judionakats ukanakaruwa parlapxasma. Diosasti jan judiokis ukanakar khitinchituxa wali munasiñapampiw irnaqta. Muntwa marka masinakax munañapnaka jumanakampachpataki ukhamat qhispiyapxañapataki. Kuns parlaski akan. Uka apóstol Pablotpi parlaraki. Jupaxa, naxa apóstol sixaya, gentilenakataki. Jupa Tatitun arup qhanañchaskarakïn uka gentil jaqinakaru. 14, muntwa marka masinakaxa munapxañapa jumanakjamaxañapataki, ukhamat qhispiyasipxañapataki sasa. Ukampi uk bendición Tatitu churi, uka judionakaru churän sixay. Janiwa jiwasanakaru, jiwasakunatans, gentilitan jiwasa. Mana gentilkamakiptan, na ukhamarakitpi, gentil. Tatitux uka bendición churarakinpi uka judionakaru. Uka pueblo escogido de Dios ukachixay. Ukat judionakax jupanakax kun luran, jupanakax rechazapxarakïnwa. Jupanakar churän aka bendición, jupanakar rechazasipkarakïnwa. Ukatpi Pablox, apostolox parlaskarakïnwa. Khitirusa qhanañchan jiwasanakar, gentilenaka. Jupanak ist'asasti, jupanaka katuqapxarakïnpi. Uka bendición churaskan, uka gentilenakarusti, ch'amasti, katuqaskaraktanpi, kunatixa Tatitun munasiñapa. Khitis churistux Tatituwa. Kunats judionakan katuqpacha aka bendicionxa. Tatitun arup willaraskasasti. Tatitux khithaninwa, profetanaka, siervonaka, jupanaka cambiapxañapatak, katuqapxañapatak, Tatitun arup katuqapxaña. Uk jupanak judionaka rechazapxaraki. Uka Romanos qillqatan jalja 10 nayriri. Jilatanaka, chuymaxanxa muntwa oracionaxasti Diosaru mayisktwa israelitanakan qhispiyasiñapataki. Jupanak laykusti saraktwa. Jupanakax Diosata munañap chuymax utjaskiwa. Ukampis jupanakan Diosar munañax janiwa chiqpach amuyt'añampïkiti. Kunjamti, kimsiri, kunjamti Diosax jaqirux katuqki uka janiwa amuyt'apkiti, jan ukasti jupanakan munañaparjamakiw Diosampix katuqayasiñ munapxi, Diosan munañapar jan phuqhasa. Kunas judionakan problemapax. Jupanakax kunjam, jupanakax judionakax kunjamsa. Tatitu jupanakar churañ munipi, kunas problema. Judionakasti, jupanakaxa, jupanak kunats jan katuqapxix. Jupanakax niw, jupanakan amuyuparjam jupax katuqayasiñ munapx jupanakax. Janiw jupanakax kuntix Diosax munki ukar munapkit jupanakax. Tatitu churañ munipi judionak, judionakasti, jupanakax rechazapxarakïnpi. Jupanakax kuns munixa, jupanakan munañaparjamawa Tatitur katuqayasiñ munapxi. Ukatpi aka munasiña khiti tuqirus utix jiwasanakarupi purinirak. Jiwasanakan yatkayatanti. Uka jani yatkayatanti jiwasax. Uka judionaka rechazarakïna. Churañ munarakïna. Kun siervonaka, profetanakachi. Ukanakar apayaski. Arrepentisipxam sasa. Jupanakax rechazapxarakïnpi. Jupanak kuns lura. Jupanakan munaña phuqhasipxän. Ukatwa, akwa gracia jiwasanakar purinirakstu. Ukat jiwasa gentilenaka katuqaraktanxa. Ukampis janiw khitis yatkiti qhispiyasiñ arunakax kunjamtiti. Kamsisa, nayraqat misk'is uka t'ant'atix Diosatakichi, ukaxa t'ant'a masax Diosar katuyataraki, mä quqat saphitax Diosar katuqayataraki, layminakas jupataki katuyatarakiwa. Uka saphinakat jupanaka. Uka quqax, ukar katuyataraki. Yaqhipa judionakax layminakjama khuchuratächixa, Olivos quqatxa uka jumax muntinkir olivo layminakjamasina uka suma olivor arkt'ayatäwa, uka olivosti judionakawa, ukatpï jumax uka saphitxa uma katuqtaxa, jupampirakiw jaktaxa. Kunaskwa olivo silvestre may k'allk'usixaya. Ni walïkitsa. Kuns luri, Tatitu. Uka ramanakasti. May uka apanukutarakin sipi. Juma olivo ukham, uka patar jumax injertatarakit. Jiwasa olivo silvestre, jiwasa injertatarakitanpi ukaru. Juchuqatawsi. Uka olivo silvestre. Kuns lurtanxa, kuns luri, Tatituxa. Ukpi injerta. Uka olivoru. Wali suma olivoki ukar jiwasa. Ukham qillqatarakiw. Ukpi parlaskaraki aka mana kunaptasa, olivoptaxaya, silvestreptawa, kuns lura churaptaxa, amargopi jiwasana. Wali suma jakañ munta, k'aristanwa, kulirtanwa, kuna jan walt'äwinak lurtana. Uka olivo, uka silvestreskixa. Kunati uka raízax ukat katuqtan, wali amargo, uk k'allk'usas ukham kipkx. Aka mundonxa, uka lurapx, kunjams injertapxi, kunjams injertapxi. Uka suma olivokixa, khuchuqi, ukar kamachis. Ukpi injertix. Akan mayjaraksa. Ukan jiwasarup khuchuqstu. Kawkharus injertix. Kunat saphi sumaki ukarupi jiwasarux injertaraksnax aka olivo silvestre. Katuqi, wali suma olivoki ukatpi katuqi. Uk intintiptati. 18. Ukampis jani amuyasiñamäkiti uka quqan layminakapatxa juk'amp sumankasma ukhama. Amuyt'asimaya, janiwa jumaxa saphitpacha uka quqaruxa jakatayatäktati, jan ukasti uka quqan saphipax jumaruwa katjastamxa, katjastamxa. Ukampi ist'askasaxa, Tatitun munasiñap jiwasa katuqtan, Tatit tuqirakiwa, Jesucristo tuqi. Kunjams jiwawayi cruzа tuqin, ukan jiwi, uka juchanakas layku. Uk ist'apxarakta jumanakanicha, kunats Tatitu jiwanxa, Jesucristox. Kunats jiwix, jiwasan juchanakasa. Janiw juchapat, sino jan ukax jiwas juchas laykus. Jupan janiw kunas utjkani, Tatitun wapachax. Kunat jiwasan juchanakas jupar q'ipxaruwaytanxa, ukpi q'ipawayxa, uk jiwawayi. Kunati jiwawayi uka qhipatsti. Kan jupax parlawayarakinpi, kamsansa. Mar arsuwayan jupa cruzа tuqina. Uk phuqhataw sarakinpi. Phuqhataw sixaya. Uk jumanaka juchamanakan sutich. Uk q'al jupax perdonawayxaraki. Tukuyawayxi. Tukuyawayxi. Tukuyxi. Tukuyxi. phuqhasxiwa, tukuyxiwa. Kunas tukusi. Jiwasan juchanaksa ukaru tukuyaraki q'umachawayasta. Uk parlaskasa. Kunas judionakasa. Jupanaka ist'askasa Jesucristo jiwaway jupax. Jupanaka rechaz uk jani ist'añ munapkänti. Kun munapxänxa, jupanakan munañapa. Kunjamti jupanaka amuyapkän, ukakipï jupanaka lurañ munarakinxa. Jani kamisar uka Jesusas misi, uka kamisar mä p'inqa uka jiwaway sasa. Jani uka Mesiasaki jupanaka ukham rechaza. Jupan Mesías, jani jupan jiwkiti. Jani ukham jiwkiti. Kunjamas Tatitun amuyapax. Jesús sarq'ipxaruy jupax juchanakas kut ch'akkatawayaraki. Juman juchanat jiwayatayañamaw sas. Uk pagañapawa jiwasan juchanakas. Jan jupa jiwkaspax jiwasanaka jiwaraksna. Ukatpï pachpaw Jesusax purini, jupa jiwawayaraki. Janipï jupanakax amuykarakitiki judionakax, jupanakax rechazapxipï Jesucristox, jupanakax uñisnukupxänwa. Kamisar ukhamäspas, ukham ukaphir jiwaway sas. Janiw uka jiwasan Mesiasäkit sasa jupanakax. Jiwasax suyaskakiñän Mesiasar sasa jupanakax judionakax parlapxän. Jupanakas lurapxarakïna, kuntix munapkäna, uka. Ukaru purini. Ukat maldicionax purirakïna jupanakaru. Ukatsti, kuna, uka graciasti jiwasanak gentil tuqiruraki purinïna. Uk ist'askasasti, uka wiñay jakañpi katuqaraktanxa. Kamsis aka, ukampis jani amuyasiñamataki uka quqan layminakapatax, lakipatxa, juk'amp sumakasmas, ukhama amuyt'asima, ya. Janiw jumax saphitpacha uka quqaru katjasktati, jan ukasti uka quqaw saphipa jumarux katjastamxa. Kunjams uka quqax jiwasarux ch'amanchta uka saphix. T'aqa 20 jupanakasti, jupanakax apan layku ukampis janiw iyawsatap laykukiwa jupa ukhamataxa, ukatsti janiw jach'a tukuñamäkiti, jan ukasti axsartañamawa. Khitinakats parlaskix, uka judionak, jupanakax janiw chiqpachas iyawskänti. Niwa Mesiasäkit jiwasan ukax suyt'an ukäkit sasa. Jiwasax suyt'askakiñän Mesiasar sasa jupanakax sarakïna. Jupa jan iyawsañänitap layku jupanakaxa. Uka rey siski uka saphi ukatpach khuchhunukataw saraki. Jupanaka ukatsti jaqunukutäpxarakiwa. Kawkhatsa kuna quqarus purix. Uka olivo, jumanaka olivotana. Jiwasax may jan wali, jupax malakarawa, kunaymanaw utjarakixa. Jiwasax jan malakararakïtan. Uka olivo kipka, ukar injertatäskaraki. Jani jiwas pachpat uvasan urasatäkiti. Masti, uka iyawsañ. Umax kay, kunjams jiwasax injertsnax, kunjams injertsnax. Uka olivox. Jiwasanaka, iyawsañ tuqikipi jiwasax uka saphir apchataraksna, kuns katuqtan Tatit Jesusaru. Jupaxay qhispiyirisächix. Kunasti jupax jiwawayki cruza tuqin, ukhapi q'ala juchanak p'amp'achawaraki taqi mayniru. Janiw mayampis juchanïxtanti, wali suma q'uma, perfecto, santo, tukutarakïtanwa Tatitun wilap tuqi. Jiwasanaka iyawsañapi katuqtanxa. Liyt'askakiñäni t'aqa 24. Ukampis jumatix jan judionakäsina, muntinkir olivota khuchhuratäkäsina, Chiqtwa ukaxa, uka sipansa judionakax chiqpach laymisinxa juk'amp derechoniwa uka olivo quqaru wasitat ayrkatañatakixa. Wali sumapi aka Tatitun milagroparakiwa. Kamsañs muna secreto akan utjixa. Kamsisa, jumatixa, juma khitirus parlxayi, jiwasaru parlxayistu, gentilenakaru. Jumanakasti khuchuqatapstaxayi, jumanaka uka olivo silvestre, jiwasaru jiskt'askarakstuxa, kuns jiskt'asktuxa, jumasti khuchuqatastaxayi. Uka raíz, uka saphiskixa, uka silvestre ukat khuchuqatatana, jiwasax jan uka conectataskaktancha. Jiwasa khuchuqatatanti, jupan conectatasipkaktacha. Uka qhipaxankiri, jupanaka conectataskamakiskiwa. Khitukayra qhipankirinaka. Uka jiwasatak wali importanteraki. Tatitun arupasipi. Jumaxay khuchuqatastaxa. Uka olivo tuqi, uka silvestreki uka. Kamsañs muna. Janiw katuqxiti, kunsan katuqxi. Uka olivo silvestret janiw katuqxiti. Jan ukasti. Uka contra naturaleza jumanakax injertatarakïtan sipi. Uka suma quqaru. Kamsisa. Khuchuqatastaxay, uka olivo silvestret khuchuqatastaxay. Kuns kuns lursnax. Jan walt'äwi ukaru. Kunas mistu, manq'añ munt suma. Manq'asasti, ikiñ munaraktwa. Ikt'asasti, ukat wal disfrutaskañ munt sasa. Ukhamanak jan kunayman lurañ munt sasa. Uka mistu. Ukapi naturaleza uka jiwasana. Jumasti, khuchuqatasta. Khuchuqatatawa. Jan uka quqa olivo silvestrex. Ya, jumaxa apkatarakïta uka, injertatarakïta uka suma quqar. Jiwasanakasti, jiwasa injertatarakïtan. Uka suma olivoki ukar. Kunas cambiaway. Uka raízap cambiawarakixa. Mä mayasmancha, uka raíz ukapi. Injertatachkasti, suma olivompi, kuns katuqapxataxa. Suma olivo, ukapi katuqapxarakita. Kuna frutas jumanaka churapxataxa. Katuqata sumxa, wali suma quqatxa, ukarpi sustentarakitna, uka ramanakara, parlaskarakiwa. Thaqtañanipi Efesios qillqata. Diosax Criston chikaw jumanakar jakañ churapxtam jan wali luräwinakama, ukhamarak juchanakam jiwatasipkayatas uka. Jiwasanak jiwataskayätansi aka Efesios qillqatanxa. Juchanakasar. Tatitu kuns churistuxa, uka wiñay jakañpi churarakstu. Kunjams churistu. Uka olivo silvestrekama injertatara. Wa, walikixtawa, wali sumar. Saphimpi jumax. Ukat versículo 12 kamsisa. Kuna urasati, kunstixa jiwatanakasipkayäta. Ukan sarnaqsipkayar nayra tiemponak sarnaqsipkayätaxa. Kamsisa akapachan sarnaqsipkayarakiyät, jakasipkayätawa kawkïri ajayutix ñanqha ajayunakaru apnaqki ukanakaru ch'amanki uka Diosa ist'karakisa. uka ajayux munañap lurasina. Arkasipktaw sixa, khitirus arkapta. Uka corriente mundo tuqiru, uka jawirjamapi. Ukax mistuwa. Kunamsa aka mundo jit'i. Corriente utjki. Uka uma kunamsa apaqki, ukhamarakipkakirakipi aka mundox. Uka corrientenirakiw. Kuna corrientenisa? Aka mundon corrientepa. Tixa, uka ñanqha ajay ukaru. Uka Satanasat parlaskir, uk purira. Kuns uchan Satanás aka mundoru. Jumanakar munpan uka. Kunas jumanakar munaptamxa, kunas gustaptam jumanakar. Jan yatiptan janich. Ukpi Satanás ucha. Jupanakar, jupar arkañ, arkapxaspa ukataki. Uka modachi uka. Jumanakar cancionkus kunams yatin, uka, uk arkapxañamata, deportes, pashpakirak, taqpach, uk arkaskta. Uka kimsiri. Ukhamaraki jaktan sixaya. Taqi jiwasanaka ukham nayrpachjam jakayatan munaña ka sarjama, sarnaqsa, janchin munañaparjama, phuqasinwa, amtäwinaka sarjama, sarnaqasina, uka atpi Diosax axsarkañ, mutuyäwimp mayninakam katuqas wakisinxa. Janchiru. Kunas janchin munañap luraña. Jupax mä anq'añ t'awtjañ muniw. Jupax manq'asiñ muniw. Ukapi janchan. Manq'as wal sumaq. Descansañan sas. Descansañasati. Jani Dios sino te ukxay thaqhapxix. Ukunti janchi munki uka. Jiwasan pensamientosanaka. Kunaywan lup'iwinakasa. Uk Satanás ucharaki. Ukatu taqpach mundurakipi. Uka corrientekpi arkaskarpkarakixa. Uk jiwasa katuqaskaktana. Jupanak katuqaskasasti. Jiwatapxayataw sipi. Kunjams jiwata. Kunas jan walt'äwi uka juchanakas kunjamar muntan ukhamara. Ukatsti. Uka silvestre uliwiskixa ukham. Jiwasa khuchuqata injertatarakïtanwa. Uka raíz uka suma olivoki ukar. Ukhampi willanisktaskarakiwa. Uma khuchuqatätati. Uka olivo silvestre tuqita jiskt'iwa. Jumanakam sapxasmas. Khuchuqatawa sas. Injertatarakiw uka raíz. Uka suma olivoki ukara. Ukatpï katuq, kawkhat nayra katuqayätana. Kuns katuqtana. Kunati janchin munañapaki ukaki. Voluntad janchin uka. Sum uka pensamientosanaka ukhamaki. O sea, saskaraktu khuchuqatataw, khuchuqatataw. Ukapi. Uka juchanaka. Khuchuqatarakiw. Tatitumpi jiwasa conectataraki, Jesucristop conectatarakïtan. Wali suma olivompi. Kuns jiwasax katuqtanxa. Kuns katuqaskpachätanxa, hermanonaka. Satanás jiwasanakar engañaraksupi. Mä katuqaskakim. Jani janchu, nax katuqtxay. Na pensamiento katuqtxa. Jumanaka yatipxañama. Khuchuqataxtana. Janiw jiwasa katuqasnati. Uka olivo silvestreta. Mast katuqasipktaw, khitits katuqapta. Wali suma olivoki ukat. Tukuyañatakisti. Apocalipsis. Qillqat pusiri. jalja. Apocalipsis qillqata. Apocalipsis kimsiri ullarañan. Kimsiri ullarañan. 20 jalja. T'aqa. 20ri. Katupxtati. Taqpachinip ullarañanix. Maya, paya, kimsa. Akaxay nayax punkunkasktwa. Liq'iskaraktwa. Maynitix arux ist'asin jist'artanixa nayax jupam ukaruwa manta. Jupampirakiw manq'a, jupasti nayampiraki. Kamsaskisa, na aka punkunkasktxaya. Jesusa kamsisa. Khititix kunjams jumar jawstama, liq'tantamxaya. Ukhampi liq'intaniraktama. Jiwasar jawsaskasasti. Kunjams qillqata. Ist'ki. Khiti aruxa. Nan arux ist'ki ukaxa. Mantatuwa sixaya. Jumanakampi tipintxaraki. Tatitux jumanakar liq'intaniptama. Punkuna. Liq'intasinsti punkunkaskaraki. Ukatsti jumanakatpi tipintxaraki. Ist'tatanich uka. Tatitun aruparakisa, kuns lurañamax. Yaqhipa jist'arixa, jist'arikwa kamachisa. Khitis manti, Jesusapi mantaraki. Phistra luru, jupa manq'asi, jumanakar irpaskas, jumanakar protegiskas. Ist'askas, kuns lurapxi. Jani munapkit ukat jist'antapx ukhamaxaya, jist'aritaya sixay Tatit Jesusax. Jani mantañ purirkit kunarustix jan jist'arkatkuwax. Jumanakatix hermanonaka aka aru ist'kasaxa. Jiwasax ukhamayatanpi jiwatarakiyätan. Uka olivo, uka silvestrejam. Jani walikayätan jiwasa. K'arisisi, kuna jan walinak, kuna jan walinak lurasi. Charmasti, Tatitun arupista. Jesusa kamsis, jana aka alaxpachat jut, Tatitunuw patsis. Kunats cruzan jiwtxa, jumanakan jucham layku. Ukat jiwta, uka juchamanakax q'al q'ipxaruwayxta, ukanpi q'umachawarakta. Jichhasti, katuqit sixaya. Nan aruxa, uk ist'ita, ist'ita ukat katuqita sixaya. Amén sas. Gracias, Señor. Yuspagarsma Tatitu, juma jiwawayta, juchanakax layku. Nayan jiwañaxänwa, juma jiwawaytax Tatitu. Ukat nax katuqaxa, ukat ist'arakiw juman aruma, jumar warkama. Ukat Jesucristompi panik sarnaqaskasñäni ukasti, jiwasax manq'asiñäni, jupax irpaskstanti, taqi kun churas, jiwasarux protegirakistan, juntukipi sarnaqarakiñäni. Ist'at uka. Jan ist'arkatkasti, kun sumax katuqaskakta. Jiwasan kunati lup'iwisakiw uka. Uk katuqaskakta. Kunati janchiman munaña. Kuntix janchi munki uka. Kuntix muntan uk lurasktana. Ukharukirasïtax. Jiwatakirasïta. Charmasti. Taqpach hermanonakaru liq'ipxaraktam. Ukham Tatitu liq'ipxtam jumanakaru. Khititix ist'ki. Khititix ist'ani. Ya, jumanakax ist'arapxam. Kamsañs mun ist'arasax. Jumanak aceptapxam. Walja jaqinakarakichatimpa. Walja kuti ist'kasarakipi. Na, uka cruzan jiwawayta. Uka cruzan. Jupax parliwa. Jumanakataki jiwta sasa. Nax salvasiñ, jumanaka salvañ munapxsma sasa. juchamnaks q'umachxt, p'amp'achxtas, walja jaqinakarakipi, ist'arapxitan, nich ist'arapxix, ni ist'arapkiti. Kipkarakipi. Kunastix salvación katuqtan, jumanaka uñjapxsina situación, ukhamaraki, mä katuqtati, na juchamanak p'amp'achtu, wilaxampi sas. Uka, na yanaparakima, na jumar irpnaqama, na solucionaskarakixa. Tatitun arup ist'ata ukasti, kamsatasa. Ist'arixa, ya katuq. Tatitunar yanapitani. Jupa acompañaskitani. Juparaki irpaskitani. Panirakipi sarnaqapxaraki. Naqa ist'antaska. Janiw walikit. Janiw kun lurañ puri. Janiw walikit sas. Janiw lurkat. Cosa. Qhipa rechazara. Chanmasti. Taqpach hermanonakaraki. Manaka iyawsapxaña. Kunsi iyawsapxañama. Kuchuqataxiwa. Manaka injirtataxaparaktawa. Janiw manaka katuqxapxamti. Jiwasan pachpach kunati pensamiento saki uka. Kunti janchisa munki uka. Jichhasti injirtatarakitanpi. Wali suma olivompi, Tatitu Jesusampi. Iyawsañ tuqi, nayampiskiw Tatituxa, jupaw q'umachawayxitu taqi juchanakaxata, jupaw yanapaskarakitan, jupaw ukat ist'ararakinipi, uka Tatitun arup ist'aska saxa, uk uñjañarakiñan Tatitun munasiñapa. Akhakama jumanakar arxayt'awapxam Tatitun arupa. Anuncionakampi pasañan.